Ah, evet, işte hayat bu. Geçen sene bunları 1,5 aldım. İkisi 3 milyar. He said no. Cause he in Phoenix. Ya ben niye burada ustayım? Lan bana söylesenize ben niye burada zekiyim? Ben niye burada zekiyim? 30 senedir devam bir gerçek yok amına koyayım. Bıraksan ne olacak, devam etsen ne olacak? Başka? İçindeki orospu çocuğunu serbest bırak. Etimeskut, Çubuk ya da Çorum'a gidebilirim ya da Karabük. Neydi? Amasra olabilir. Hasan Rıza Soyakın. Soyak. Hasan Rıza Soyakın. Soyak. İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı. Bay Yengeç, her ne için bağırıyorsanız umarım bu benim sabah mahmurluğumdan daha önemli. Bunu benim salondaki çirozlar, zarganlar bile basıyor. Gerçekten de bazı kızlar vardır mesela, kıza bakarsın manken gibi, yakındaki çocuğa bakarsın malın tek amına koyayım. Niye? Kafasını okşamadım, hiçbir hayvanı kesmedim daha. Abi eriyorum. Abi eriyeceğim. Abi güle güle. Hakkınızı helal edin. Bu topraklar kolay kazanılmadı. Hiç kimseye de yedirmem. Önce vatan, önce vatan. Daha iyi seks yapmada tabii ki etkisi var. Rezervuar mıdır, konserve var mıdır, nedir, öyle bir şey kazanmış. Evet, beni bulur, bile kulaklarımdan bile dumanlar çıktı. Sağ ol Besat abi. Sağ ol Besat abi. Sağ ol Besat abi. Sağ ol Besat abi. What do you want to tell Joe Biden right now? What's up, baby? Take me out to dinner. Hey yo. Rahat bırak bakayım. Çok sıkıyorsun kendini. Rahat bırak. Tuz yalamış keçi gibi böyle gözlerim fıldır fıldır su arar. Nasıl edeceğim ben iftar? 4 gündür yemek yemiyorum. Bakın arkadaşlar, bakın ne kadar, belim ne kadar kalmış. Belime bakın, şu kadar kalmış. Yengemiz ne zaman olacak? Yengemiz ne zaman olacak? Yengemiz ne zaman olacak? Yengemiz ne zaman olacak? Oğlum şimdi kardeşin geldi sana kanser dedi. Sen geldin ona kanser diyorsun. Hanginiz kanser kardeş? Hem bu deveyi güdecek hem bu diyarda kalacağız. Çünkü deve de bizim diyarda. Hanımefendi çok teşekkür ederim. Gerçekten yüreğinizin yanaklarından öperim. İnşallah hocalar sizin kolunuzu, bacağınızı kırmışlardı. Dayak yemişsinizdir iyice. Ha? Hafiften böyle moralim yerinde olsun. 10 numara kişiliğimiz var yani, böyle şeklimiz de yani. Sen onu gözlerini büle oyarım. Onlara sürecek boya bulamazsın, tamam mı? Harbi var ya, erkeğin orospusu böyle. Katıksız fahişe, harbi. Leş gibi güpegündüz içmişsin. Bir de akşam dersin. Burnumun direğe kırıldı be. Savaş Cebeci'nin babası Savaş Hoca'dan gizli sigara içermiş. Bak ya. Bak güzel kardeşim. Bak arslan kardeşim. Bak kibar kardeşim. Uy o nasıl vuruş lan? Ananı babanı. Telefon yaptım ben mi kullanmadım? Televizyon yaptım ben mi izlemedim? Araba yaptım ben mi binmedim? Motor yaptım ben mi sürmedim kardeş? Alırım onu böyle elime, sağ sol yanak öper, geri yerine takarım yani. Ulan ses gelmiyor da bu nasıl bir mevzu? O tetikçinin de amına koyayım, yaptıranın da amına koyayım. Orospu çocuğun önde gidenidir. Tam böyle piç modeli, böyle rahatsız edici olsun kanka. Görünce rahatsız olsun. Tamam abi diyor. İnanılmaz bir maç. Kanepede yatmaktan öldüm bittim. Bunun bile yayları... Ankara'da doğup büyüyen, işi gücü çakal çukallık olan, bir meslek sahibi olmayan biri. Futbolda elimden tutan olsaydı sikerdim şimdi, alayının amına koyardım. Yok Messi'ymiş lan, o fare kim lan? 2022'de hepinize sağlık ve mutluluklar dilerim.
Ben sizin çoraplarınızı topluyorum. Özellikle muhalefetin ana muhalefetiyle diğeri. Şerefsiz. Ay baba! Şaka. Kaç. Yani burada demek istiyor ki ben de özlemiyorum Türkiye'yi kardeşim. Türkiye ne ayakta? Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler. Ben lise ama işim gereği dünyayı gezip dolaşmış birisiyim. İnsan sarrafıyım. Keep my wife's name out your fucking mouth. Hey, SpongeBob! O gerçektir. O sanal işleri biraz azaltıyor. Hapishanenin gözünü seveyim ya. Bu nasıl bir yer ya? Hani akıllı adam yatsa kafayı yer. Senin performansın iyi olduğu zaman hatun da kendini seksi verir. Bu bakış açısından düşünüyorum. Kıskançlık diye bir şey var. Bak hatırladım kardeşleri. Şunu yiyorduk sonra şunları fırlatıyorduk. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım. Pencereden dışarı bak. Leş gibi kokarsın. Koku dışarı çıksın. Hadi bakalım. Ya ne olmuş diyorum yani 500 kilo leg press bastı. Ya bu sinek ne kardeşim? Hakikaten bu sinek ya. Şey sana geliyor ama bize elinden beri ya bu ne ya? Undercover orospu. Yani gizli orospu. Yani önden namuslu. Hayırlı akşamlar abiler. Yatsının kazasını kılıyor. 10-15 kere aradık. 6 defa da mesaj attık ama hala bize dönmedi. Günaydın. Bonjour. Guten Tag. Hayatın sana zindan ederim. Değil mutluluğu, tebessümü bile sana yasaklarım. Bak koldan bağımsız başlı başına bir kol çıkmış arkada. Okey. 31, 31, 31, 31, 31, 31, 31, 31. Diyelim ki sende boy yok, vücut yok, kilo yok, fizik yok, tip yok, karizma yok, hiçbir şey yok, yetenek de yok. Sen bana trilyonlar kazandırdın da ben sana para vermedim öyle mi? 1, 2, 3, 4 ses kontrol. Gördün değil mi nasıl girdi? Hayvan gibi, köpek gibi, ayı gibi, köpek gibi, ayı gibi. Nasıl girdi gördün mü köpek gibi? Lokma. Lokmacı. Sen bu işi öğrenene kadar benim kafam çarpa çarpa Ramazan davulu gibi şişecek. Pozisyonu gösteremeyeceğim, kusura bakmayın. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Haban böcekleri, sürüngenler ve de zavallı sinekler. Okey. Meğer ki ben koynumda yılan beslemişim de haberim yokmuş. Ciddi manada demek ki burada bir yanılgıya düşmüşüz. Bu Safiye beni öldürecek. Sebebim olacak arkadaşlar. Bunlar işin içine girdiği zaman işin rengi değişiyor yani. Böyle daşak, böyle kral, böyle fişek, böyle ateş ediyor. Durmak yok, saplamaya devam. 1000 tane yamyam var. Saldırıyorsunuz. Hulk ile Savaş Hoca bilek güreşi yapar. Kaybeden kendini yeşile boyar. Şekeri benim bakayım. Ben de kolama dökeceğim. Bir sürü yuvalar kırıldı. Bir sürü. İltifat mı edersin? Hakaret mi edersin onu anlayamadım. Götü kurtarma peşindesin. O anda öyle seksi düşünecek halin yok. Sevgili kız tavlama filan. Mis. Ya kurban olayım itiraf et suçunu. Adam öldürdüğünü itiraf et, ikimiz de yakacaksın. Çok iyi alışveriş yaptık al beni. Herkese bol pompala. Ahmet gel seni sahiline gezdireyim de hava aldırayım. Bir gün Yılmaz Hocalar'da lokalde oturuyoruz. Namık abi nasıl? Bu akşamlık da bu kadar. Yoldan geldim yorgunum. Oradan bana yürüme çabaları ama dediğim gibi yani
Bunlar tutmaz. Bunlar bende tutmaz. Şu an yurt dışında var olan imkanları ülkemize kazandıracağız. Ben doğru gitmem lazım da geleceğim sonra. İhracatımız rekorlar kırmaya devam ediyor. Böyle bir şey yok kardeşim. Ben bu yaşıma geldim babamdan laf işitmedim ya. Ayna karşısında soyunduğun zaman ortaya gerçekler çıkar. Abi insanlar tuhaf baba, insanlar tuhaf ya. İnsanlar harbiden tuhaf. Enayilikte. Bu senenin ilk yarısında da güçlü büyüme devam etti. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük. Tuz yalamış keçi gibi böyle gözlerim fıldır fıldır su arar.